Кавказ заом хэкӏодагъэхэм яшъыгъо-шӏэжь мафэ мы тхьамафэм адыгэ лъэпкъым хигъэунэфыкӏыгъ. Зэпэуцужьыр заухыгъэм илъэсишъэрэ тӏокӏитӏурэ ирэ тешӏагъэми, ащ илъэужхэр кӏуасэхэрэп. Дунаим щитэкъухьагъэ лъэпкъыр мэткӏу. Зэбгырыдзыгъэ щыӏакӏэм тишэн-хабзэхэр, бзэр егъэкӏоды. Бзэ зэщымыщхэмкӏэ тыгущыӏэ тызэрэхъугъэм пае тызэӏукӏагъэми тызэдэгущыӏэшъурэп. Тызэгурызгъэӏощт ыкӏи лъэпкъ ин тызышӏыщт ныдэлъфыбзэр тӏэкӏэзы. Тыдэ щыӏэ адыги ар непэ игууз. Ащ елъытыгъэу шъыгъо-шӏэжь мафэм гукъэкӏыжьым дыкӏыгъоу джырэ гукӏаехэр нахь къебэкӏы хъугъэх. Тхьалъэӏоу къахьхэрэр заом хэкӏодагъэхэм ямызакъоу неущрэ мафэм лъэпкъыр псэунми фэгъэхьыгъэх. Жъоныгъуакӏэм итӏокӏырэ зырэм шӏэжь зэхахьэу Адыгеим щыкӏуагъэм ишыхьатыгъ ыкӏи зэфихьысыжьыгъ тиӏофшӏэгъоу Гъукӏэлӏ Сусанэ. Адыгэ быракъхэр аӏыгъхэу, лъэпкъ шъуашэхэр ащыгъхэу Мыекъуапэ игупчэ адыгэхэр шъыгъо-шӏэжь мафэм къырыкӏуагъэх. Къэлэ паркым къикӏхи республикэ филармонием нэс лъэсэу ахэр кӏуагъэх. Адыгэ Хасэм хэтхэм, Адыгеим ичӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм къарыкӏыгъэхэм, ӏэкӏыбым щыщ тилъэпкъэгъухэм джэпсэлъэ макъэхэр агъэӏугъэх. Илъэсишъэ зау, адыгэхэр дунаим пхъэхьитэкъу щишӏыгъэх. Минрэ шъиблырэ тӏокӏищрэ щырэ илъэсым урыс пачъыхьэм идзэхэр апэрэу Черкесием къихьэхи, Мэздэгу пытапӏэ къызырагъэуцом, адыгэхэм яшъхьафит банэ рагъэжьагъ. Урысыдзэхэр тичӏыгу икӏыжьынхэу бэрэ кӏэдэугъэх, мамыр зэзэгъыныгъэм ыуж итыгъэх, ау пачъыхьэм гухэлъэу иӏагъэр шъхьафы. Идзэхэр егъэлъэшы ыкӏи ынаӏэ зытыридзэгъэ чӏыналъэм зыщегъэпытэ. Адыгэхэр лӏыбланэхэми, щынэ амышӏэрэми, псэемыблэжьэу пыим пэуцужьхэми, урыс пачъыхьэм идзэхэм яуӏэшыгъэкӏи япчъагъэкӏи уатекӏон плъэкӏынэу щытыгъэп. Нэмыкӏ къэралыгъохэр хъурэ-шӏэрэм илъыплъэкӏуагъэх. Адыгэхэр зэрагъэкӏодхэрэр зэкӏэми къагурыӏощтыгъ, ау зи ащ пэрыохъу фэхъугъэп. Минрэ шъийрэ тӏокӏырэ бгъурэ илъэсым Урысые ыкӏи Осман империехэм яӏэшъхьэтетхэр зэзэгъыныгъэ гъэшӏэгъон зэдыкӏэтхагъэх. Осман хэгъэгум егъашӏэми хэмыхьэгъэ Черкес шъолъырыр Осман пачъыхьэм Урысыем реты. Пачъыхьэу Александр Ятӏонэрэр минрэ шъийрэ тӏокӏищырэ тӏурэ илъэсым Кавказым къакӏо. Илъэсишъэ ӏэпэ-цыпэ зэогъэ лъэпкъыр зэхэогъагъ. Амал хъатэ адыгэхэм зэрямыӏэжьыр пачъыхьэм гурыӏуагъ. Мэзэ пӏалъэ шъосэты. Мазэ зытешӏэкӏэ графэу Евдокимовым къэбар ежъугъашӏ. Пшызэ шъофым шъуидгъэтӏысхьанэу къышъотӏогъагъэшъ, тиунашъо шъукъытехь. Разэ шъумыхъумэ, Осман хэгъэгум шъукӏу. Урыс пщышхом игущыӏэ пытагъэ. Минрэ шъийрэ тӏокӏищырэ плӏырэ илъэсым къалэу Шъачэ пэмычыжьэу щыт Арт-къуаджэ Кавказ заор зэраухыгъэр урысыдзэм щегъэмэфэкӏы. Егъэзыгъэкӏэ хымэ гъогум адыгэхэр техьэх, адыгэхэмкӏэ ар гугъэуз, хьазаб, зэгупсэхэр, зэӏахьылхэр зэпэӏапчъэ хъугъэх. Тилъэпкъэгъу нэбгырэ 1100 ныӏэп хэкужъым къинэжьыгъагъэр, ар исыгъэм ипроцентитфыгъэу шӏэныгъэлэжьхэм къаты. Алахь закъом телъэӏу, тятэжъ пӏашъэхэм, тянэжъхэм къин хьазабэу зыхэтыгъэр тыщиухъумэнкӏэ, Алахьым гукӏэгъу къытфишӏынкӏэ тицӏыкӏуи тиини телъэӏу. Алахьым шӏу зыфишӏэных. Къиныр ӏахь мыгощ. Ау къин бэлахьэу илъэсишъэм къыкӏоцӏы зэошхоу рекӏокӏи, адыгэ лъэпкъыр итэкъуахь зышӏи, къэралыгъо шъэныкъом ехъум зипсы ткӏопс арыткӏогъэ адыгэр непэ хэкужъым къаплъэ, къэдаӏо. Шъыгъо-шӏэжь зэхахьэу жъоныгъуакӏэм итӏокӏырэ зырэм Мыекъуапэ щыкӏуагъэм адыгэ лъэпкъым итарихъ гъогу агу къыщагъэкӏыжьыгъ. Мызэфэныгъэу джырэ лъэхъаным къыхафэхэрэм шъхьэихыгъэу ягугъу щашӏыгъ. Лъэпкъыр зы хъужьыныр, зэрэугъоижьыныр адыгэу тыдэ щыпсэухэрэми янэрыгъ. Зитарихъ зыщыгъупшэрэм неущрэ мафэ иӏэщтэп. Блэкӏыгъэр зэрэщытмыгъэгъупшэу республикэм инеущрэ мафэм зыфэдэщтми тегупшысын фай. Типшъэрылъ шъхьаӏ Адыгэ Адыгеир нахь кӏэракӏэ, нахь зэтегъэпсыхьагъэ хъунымкӏэ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, тиджэныкъо машӏо егъашӏи орэмыкӏуас. Ти Адыгее гупсэ сыдигъуи мамырныгъэ ерэлъ. Алахьым адыгэ лъэпкъыр егъэпсэу куэдрэ-куэдрэ. Фэдэ зэхахьэхэм лъэпкъым изэхашӏэ зынэсыгъэр, мы мафэм мэхьанэу ратырэр къегъэлъагъо, тилъэпкъэгъухэр нахьыбэу щызэрэугъоинхэу ущыгугъынэу къэнэжьы. Шъобжэу къытихыгъэр къинэу хэтлъэгъуагъэр, гуузэу тиӏэр кӏэкӏырэп мыщ къызнэсыгъэм. Сыда тшӏэнэу фаер? Нэмыкӏ цӏыф лъэпкъми бэ заор къызэрыкӏуахэр къызэпызычыгъэхэр, къин зылъэгъугъэхэр. Заоми кӏэкӏыжьыгъэх, заом гуузэу къыхэкӏыгъэр ащыгъупшэжьыгъ, лъэпкъхэр зэшӏужьыгъэх, зэхэхьажьыгъэхэу зэдэлажьэх. Тыгъужъыкъо Къызбэч, Хъырцыжъ Алэ, Алджэрыикъо Кущыкупщыр, Занэкъо Сэфэрбый, Кавказ заом илӏыхъужъых. Мыхэм ацӏэ егъашӏэм хэмыкӏокӏэжьынэу адыгэхэм ятарихъ хэхьагъэх, гъыбзэхэр афызэхалъхьагъэх, гущыӏэхэм нэпсыр къагъакӏо. Гуузыр джыри кӏосагъэп, тилъэхъани зэо жъалымэм фэусагъэх. Къэзгъэзэжьыгъэ тилъэпкъэгъу Мэщфэшӏу Нэдждэт зэхилъхьэгъэ усэр зэрылъ орэдыр шӏэжь зэхахьэм къыщаӏуагъ. Заор, заор мэшӏолы, заор лъыгъачъ, заор шъузаб. Кавказ заом хэкӏодагъэхэм яшӏэжь дунаим икъэралыгъо зэфэшъхьафхэм ащыпсэурэ адыгэхэм агъэлъэпӏагъ. Шъыгъо зэхахьэхэр ӏэкӏыбыми щыкӏуагъэх. Гукъэкӏыжьхэм адыкӏыгъэу лъэпкъым инеущрэ мафэ зыфэдэщтми игугъу ашӏыгъ. Тыбзэ тырыгущыӏэу, тишэн-хэбзэ дахэхэр дгъэцакӏэхэу, зыкӏыныгъэ тхэлъэу тыхъужьынэу лъэпкъыр мы мафэм лъэӏуагъэ. Гъукӏэлӏ Сусан, Зэрамыку Аскэр, тхьамафэу икӏырэм. Къихьащт тхьамафэм къыздихьыщт хъугъэ-шӏагъэхэр къэкӏорэ шэмбэтым зэфэтхьысыжьыщтых. Сэ мыщ дэжьым хъяркӏэ къышъосэӏо, шъопсэу, шъотхъэжь.